Dagiti sa sarita ni Lola Angela. Idion ay. Bueno obing, agulima, kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapaulwan. Tinwang ni Juan. Idion una na apanawan obing, iti maysa nga ili. Adda maysa anagagat amanalon amanagan Juan. Agmalmalom daytoy, nga da ijay taltalon na. Kadwa na, tinwang na, amang tultulong kan Juana. Saan akas kadagiti daddo maaman nalon iti ilida, babaknang da. Ni Juan, simple laeng ti panagbiag na. Ti laeng daga, kan tinwang na, ti makuna, akinabaknang na. Iti maysa nga aldaw, Matang kaman gaya man iti daga atalo na, Juan. Wan pare, amamutan. Sana malapdan ti panagsangpat ti kwarta. Tani, nangina ti presyo dagiti natang ita. Nakita mo't siguro, di patakder ko abalay ko, pare. Wan, kanain ko amalabsan, no kasta mapanak iti taltalon ko. Talaga adak kala balay day dya. Day tama dati pakakitak iti adu aban-bannog ko, pare. Iti mabiit pare. Sumangputan di in-order ko anang inaalugan. Apagbunag ko kadagiti mulak anateng. Ay, gumatang ka ni tilugan? Una pare. Saktupay lang taadaan iti kasjay kang inaalugan dito lugar tayo. Kasto ya. Pare, panawan ka pa ya. Tamapan ko man sa rungkaran dagiti mulak. Pare Juan, lumabasak pa lang dito ayan mong agar-aradaw. Juan, pare Pedro. Tungkal lumabasak dito italtalon mo. Agar-arado, hunag mulmula ka. Nagkagat ka. Juan pare, kasta talaga. Kasi kamit, kanday tanwang mo ang mabambannog, pare. Mangtangdan ka langan iti mga rado iti talon mo. Awan pang tangdan ko. Kan kabalak mati agarado. Napigsamat to inuang ko. Sige nga rod, pare. Labasan ka pa eh. Tayo nakitaan dagiti tangtang danak at trabahador. Sige lang pare. Hey. O mare, nagsapa ka matarumrumwar. Wen mare, agmula kami ngamin ka ni Juan. Da kayo tagmula? Ape asaan kayo pala amanangdan? Da kami na, tawan mo ti pangtangdan mi. Ay, sus, kasi kamot ang mapudpudutan, mare. Sana bale mare, kabalak mo tiyang trabaho. Uray siyak, mare. Mapanak mo makitangdan ka ni Conrad. Kanumalpas ka ni Conrad, mapanak mo makitangdan ka ni Pedro. Wen mare, adu ngamin at talaga ti kwarta dagita adu aman nalon dito'y lugar tayo. Agtrabaho kayo na laing. Diyak kaya't tugaw-tugaw kayo. Saan ka di mabalin nga ginana kami ito ure pagbitlaan? Nagpudot mo ngamin unay. May bayatan kayo, tapno agtrabaho kayo. Saan ngagtugtugaw lang? Ay, nagrigat mo't kanti makitang tangdan laan. Agina na kayo, ano oras ti pandangan? Apagbiit mo lat ititad mo nga oras ti panangan may. 30 minutos kumamot Ay, sana mabalin. Nagreklamo kayo. Mangkita kayo iti sabali, pakitang danan nyo. Juan, lakay, kita am ni kumare. Ita lang nga agawid kat ne, rabiin. Nagkapuan na aya. Nakitangdan kano ka ni Conrad. Ay, talaga kano ngamin arabiin na ida apagaw-awidon. Ken, saan na pa'y ida apaginanaan? Ay, kasi damit Nadalaan ko makabalak. Tapno matulungak ida. Sumaruno kano apakitangdanan na kat ni Pedro. Ay, nakarkaro kano manday jayon. Kastan sa talaga dagiti babak ng lakay. Agtrabaho kayo. Partakan nyo mata. Napatagtikada segundo kanyak. Nakarkaro man mo dayto yun na tao. Saan kayo nga istorya tita? Agtrabaho kayo. Mabalin ka di nga ikanda kami iti inuman mi adanom. Anya? Sakpay ti mangtod iti inuman nyo adanom?
Nagpuskol matintaro pa yo. Da kayo matan natin makam mo. Nagkarumat at talaga da ita, Pedro. Trabaho tayo. Apay nga ta akas ta dagiti ado ti kwartana. Naimbag abigat yo, amalakay. Anya ka di ti masapol yo? Ni Juan, kaya't ko ang makasarita ni Juan. Asawak ni Juan. Umunag kayo, tagsarita kayo ditoy. Saanen, jak agbayag, ababa ka napatag ti ibagak kang Juana. Mabiit lang nga rod, tayabak ni Juan. Juan! Adamang birbirok kan ka! Umay ka man! Sino timang birbiro kanya? Bakit? Siya, Juan. Ha? Mabalin ka day nga agsarita ta. Uwan tata. Dahita dyan nga interview kanyak idi. Ay, kunak no awanan kang ka. Ingkarik idi kada kayo, nga nyaman ti mapasamak. Jak ipadawat, wano ilako day anwang, tata. Dakkala katulungak day anwang. Hehehe, maragsa kanak. Dahita ka di ti rason, no apay nga imay kayo manen. Nabayagan na saan kayo nagpakpakita, tata. Wan Juan, kaya't ko akumustaan day taanwang. Katsapay kuma, taan na damday taanwang. Intalag yu kanyak, isungan na dak day taanwang, tata. Pare Conrad, damag kukot na laylay mo't amin dagiti mulam. Nakadamagan ba? Kadagiti kalugaran tayo Patsim ba? Nagamuro ka. Adumot ti mulam anaperde. Gapo, tanabayag nga awan danom. Saanin na nagtutudo. Damag ko anaperde mo tayo, nang hinalugan mo. Katsika, insardeng mo nga iparami di balay mo. Siguro, awanan kwarta man niya. Ha? Saan nakakantsawa na kasta pare Tagpada talang anaperde dagiti mulata. Lakay, nagpardas ang nagtubo ka nagbunga dagiti mula taan natang. Uwan nga rod, bakit? Saan tansamot akabalan nga apitan namin? Ay kat mapirdin saan ta maburas adagos. Sapay umay kanon dagiti ahente nga gatang iti produkto ta. Ha? Inayabam ida? Saan mat? Agbirbirok da ngamin iti gatangan daan nateng. Ngamin, kaduan na aman nalon dito lugar tayo, kat napirdi dagiti mula da. Isungay dinadamag da nga agapit ta, dito umatan ti paggatangan da. No kasta, naskan nga rod aman ang dantan. Inak ayaban dagiti mayat nga agtrabaho. Idi pa'y lang urayat nga agayab kayo, Mare. Tadagiti la kanumula yu tinapagasatan ang nagtubaw. Wan nga rod mare. Iso nga ayabamon dagiti mayat nga agtrabaho. Taumay dan adagos. O sige talagang ayabak ida, Mare. Saan kayo amadanagan? Dubyan mi titangdan nyo. Ay na, ado ti maragsakan iti dayta, Mare. Apay anagado ti tao iti taltalo ni Juan. Pare, saan ang nakapapati? No nalaylay amin dagiti mula tayo. Dagiti mula ni Juan. Nabiyag da amin. Anya? Wan pare. Nagadungarot ti burburasan da itaabo nga ti mula na. Pagsasaro no atrak pa iti mangibumbunag iti nateng na. Apay nga ta. Ay. At ang samot karakar na mapaspasama ka. Hamukon. Amang ano gapo itinwang na. Isong agsuswerte. Kaya itarakan na anwang? Inakman kat gatangan dyan wang na. Uray manaw, gatangag. Intad mo ka din titangdan dagiti nakitangdan? Wan lakay. Ay na, kasta unay tiragsak da. Dinoblik ngamin titangdan da. Pare Juan. Oh, pare Conrad, sikamot gayam. Imayak. Umay ko kumagatangan dyan wang mo. No, mano, ti pangilako. Ha? Lading itak pare. Nganjak ilako tinwang ko. Uray mano ti presyo na, gatangag. Talaga jak ilako pare. Apay nga asaan.
Inted lang matkan ka ti may sa alakay dayta. Saan ka di? No, ngamjak ilako. At adanas kan nga anadak day taanwang. Tainted dalaan kanyak. Ne, si Kamat, pari Pedro. Pare Juan, oray man ti presyo day tanwang mo. Nakasaganak amang gatang. Uray si ka? Kaya't mo agatangan tinuang ko? Among pare Juan, mamati ak analaka ti presyo ngayon bagakan kan Konrad. Isasaan mo ngayon lako kan kuana. Angam no siya, nakasaganak amang gatang iti triple pa iti pudno a presyo na. Pasensya kan, ngamjak ilako tinuang ko. Anya? Agandad ka, gapo iti dayta a desisyon mo Juan. Ha? Hindi mo amo. Ngam amin atari gagaya. Matagi kwak. Tandaan am dayta. Tangay sana kayat ni Ayla ko ni Juan Genuang na. Ikanta kiti pagnakman na. Anya ti kayat mong aramidin ta? Ito narabi dadaulin ta dagiti mula na. Una. Sigurado nga umay to agpakpakaasi ang mangilako itinuang na dayja Juan. No awanan ti apitin da. Sigurado dayta. Mapuura ng ti entero a kataltalunan ni Juan. Siguradong agparin tumong to dayjay nga umay mangilako itinuang na kanya. Anya? Ay, siyak ti pangilakwan na. Siyak ti pangilakwan na. Tagatang itinangi na presyo. Para makita no asino kadata ti pangilakwan na. Mare, nadamag mo ka din. Ti anya, Mare? Nauram ti entero at taltalon da Konrad kan Pedro. Anya? Iso ti mapan ko kitaan. Kat burbur tsa ita no asino tinanguram. Pare, kasano na pasamak da ito eh. Taltalon ta mo tinuram ta. Awanan dagiti mulak. Kasano pa ita makapagrugiyak no kastoy. Pare Conrad, pare Pedro, ano tinapasamak? Asino tinanguram ka dagiti talon nyo? Ay, makipagladingit ang itinapasama. Gaputag ko kumpari tayo. Tulungan kayo adwa. Tapno makapangrugi kayo manan. Nauram ti kataltalunan da Pedro ken Conrad. No pay kasta, tinulungan latta ida ni Juan. Nakaamiris nga rod da Conrad ken Pedro asaan anasaya ati daramid da ket nagbaliw da. Nagkidaw da ken ni Juan iti pamakawan iti dakes a motibo da. Sipod itin nasaya aten ti panaglalangan da. Bueno obing ditan tinagipusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nodo iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday toy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunod kayo kadagiti nasaya at apambanag, a makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor?
Ken saan kayo nga agal-ala, iti saan nyo ako kwa. Alaubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.